Канал Алимы Шамильского района представляет. Диналъул вацал, как ахӀун хадуб битӀулеб салават ахӀизабиулищила? Гьеб нижер росулъ гьукъун буго, ширк бугиланги абун. Ширк гуро, салда бидгӀали авлеб батила, ширк авлеб батиларо. Цинги как ахӀи, как ахӀи, нилъеда лъала гьалъул хиралъиги тӀолъиги, гьеб буго как ахӀун хадуб бугеб дугӀаги, василаталъул аварагас гьабулеб дугӀаги, цинги как ахӀун хадуб аварагасе салаватги битӀанани, аварагасе цинги василат гьарун дугӀаги гьабунани, дун гьев чиясе шафагӀат гьабулелъун вукӀине абураб хӀадис буго. Как ахӀун хадуб салават битӀизе буго, ахӀизе буго гъоб бидгӀа. БитӀизе дагӀба гьечӀо лъиниги. Салават ахӀиялда буго тӀадкӀалъай. Цояз бидгӀа абула, цояз цоги жо абула, щиб абунаниги, салават битӀизе бихьизабула, бокьани ахӀун битӀе, бокьани рикӀкӀун битӀе. Цинги ахӀизе бидгӀа бугин ккарас ахӀичӀо те, бидгӀа гьечӀолъи лъарас, бидгӀа букӀананиги берцинаб бидгӀалъун рикӀкӀунел, гьелъе хӀужаги, гьелъе далилги, гьелъе лъайги, тӀахьодасан бугев чияс ахӀе, ахӀаниги бегьулареб жо гуро гьеб. Салават битӀизе бихьизабула как ахӀун хадуб. Къаматала цебе битӀула салават, как ахӀун хадуб битӀула салават, хадуб цинги василатги гьарула аварагасе, гьеб жо бихьизабураб жо буго. Цоги суал. Буго халкъалда гьоркьор рилълъан хъолелъун ругел абиял, особенно руччабазда гьоркьорила. Лъаларел руччабазул харбаллъунищ ругел или гӀелмуялдасанищ жал рилълъан, хасго цинги руччаби гьел интересуяса гьарула. Гьеб балъголъаби рицунел чагӀиги руччабазул рукӀуна, жиналго ракӀалаги эзул рукӀуна. Цинги гъолда релълъарал цоги-цоги, цинги магаби гьарулеги гьел рукӀуна. ГӀемерал жал руго гьениб жаниб. Цинги шаргӀалда гӀалималъун вугев чиясдаги цӀехон, гӀелмуялдаги балагьун, батараб гьабизе ккола, батичӀеб тезе ккола. Цинги шаргӀалдаса бахъараб жо бегьуларо. Гьаниб хадуб бихьула азавли. Абула, къаси матӀуялъул балагьуларила. Бегьуларила валагьизе. Росасулъ или лъадиялъулъ чӀухӀи баккулил абулила, къаси матӀуялъе балагьанани. Къаси матӀуялъе балагьанани гьадинаб цинги токалъул канлъи бугеб мехалъ гуро, токги гьечӀеб, чирахъги гьечӀеб, чӀегӀераб бакӀал валагьидал живгил абун жин жаниса вихьиладай хӀинкъун абулеб жо балагьуге абун. МатӀуялъе канлъи бугеб валагьизе ккола. Гьеб буго цинги къаси рукъ лъухьуге, къаси матӀуялъе валагьуге, къаси гьабге хъвадаруге абулеб жо. Гьеб гӀелмуялда буго, къаси ручка-къаламал хъвадаруге. Щайгурелъул канлъи гьечӀеб мехалъ цинги бераз хӀал ккун канлъи унел абула. МатӀуялъе валагьараб мехалъги гьебго гӀилла буго. Рукъ лъухьиялъеги гьебго гӀилла буго канлъи гьечӀеб мехалъ. Гьанже гӀадин къад лъаларе, къаси батӀа бахъи лъаларе канлъи бугеб мехалъ гъол жал тӀаса уна. Суннатлъун чӀарал жал суннатлъи тӀаса унаро. Цинги жибго гъозул зарал хайиралъухъ балагьун хӀалтӀула. Цогияз абула вообще, щибила, чӀухӀи баккул, цогияз абула вообще холин абу, лъадирасал холин абуни, хочӀо алкидаго ани рукӀинищха? Холел ратиларо гьел батӀаго. Гьаб жоялъулъ бокьилаан ясность гьабизе мухӀканго. ЧӀужуялъ малъара гьабуге, цинги иш тӀубала. Гьалу къаси жвачка чӀамизе бегьуларин абула. Къаси гури къадги бегьуларо гури. Жвачка щибизе чӀамулеб жо гьеб? Жвачка чӀамуларо къаси. Гьелъер умуму цебеги абулеб гӀадат букӀана, гьеб цинги сакъиса букӀуна цебеха, цинги дов канал, макърал жо букӀуна, яги махил макъаралъуб букӀуна, канал пицӀ букӀуна, цоги-цо букӀунаан, цинги дов буго регелалъе канал пицӀ чӀамулаан цебе вегулеб мехалъ кӀалдиб тезе, яги хӀей чӀамулаан. Дол цинги букӀине кколеб борохьал унтарав чиясе сахлъиялъе хӀалтӀула накӀкӀил пицӀги, доб хӀейги, цоги-цоги жо. Жакъа руго гьал жвачкаби, къаси-къад батӀалъи гьечӀо гьал жал чӀамизе бихьизарал жал гуро гьал. Чиясул цинги кӀалди сахлъиги хвезабула, цакӀалги хвезабула, цоги-цоги гӀузруги алда гъорлъ ругел жал балагьараб мехалъ. Жибго къаси жвачка чӀамизе бихьизабуларо гьеб, гьадингоха, бугел жал руго гьелги. ЧӀамугеха. ЧӀамичӀани лъугӀулги гурищ веге. Гьанже къаси жвачка чӀамизе бегьуларин абула, Аллагьас ракьа чӀамизабулин хведал. Бугищила гьединаб жо? Ракьалъул иш лъаларо, жвачка чӀамичӀо тецинги расги чӀамизабуларо. Цоги цӀияб босараб ретӀел букӀа, хьит букӀа, тӀоцебесеб нухалъ къаси заманаялъ ретӀине лъикӀ гьечӀилан абула. Гьарула гьеб диналдаса бугищ? Къаси гъов цӀе ретӀел буго цинги, Росас ретӀула чӀужуялда вихьизе, чияда вихьизе, чӀужуялъ ретӀула цинги росасда вихьизе, цогиялда вихьизе. РетӀулел ретӀел берталъеги, цинги сапаралдеги, гъолда релълъарал гӀидаздеги, цоги-цоги бакӀалде ретӀула, къаси щибизе ретӀила, къаси ночнушка ретӀилаха. ЦӀи ретӀел къаси ретӀизе кколаро. Гьеб бегьуларил авалал ретӀичӀолъани лъугӀулеб жо гьечӀищха? Ну, померка гьабизе ине кканани, къаси тукадаса босулеб бугонани, ретӀичӀищ босилеб, босиларо. Гьединаб пайдаялъ ретӀула живго къаси бетӀизе бихьизабуларо босаралъун бугеб жо. РетӀичӀолъани тӀубалеб жо гьебги хабар, тӀуба ургъел батизе ккараб жо ретӀугеха къаси, ретӀизе ккани ретӀе, расги букӀунаро, ккечӀони ретӀуге, гьебмехалъ расги букӀунаро. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в Ютубе.